So mɛ dee diɛn ɔ message dee bä wä kä gaat Nuɛrɛ, especially nɛy ti la politician. Kɛ ɣöö yɛn cia cuɔ̱c nɛɛnikun cia kui̱c. Cia fadhalun ɣöö bi yɛn tɔ kɔr Salva Kiir Mayardit mi ci wä cuɔt piny. Ŋäc yɛn ɛmɛdan mëë ci Salva Kiir mëë cɛ wä cuɔni kä national TV. Mëëdan mi ɛ Riek Machar. Yɛn pua̱nykun nɛy ti la gaat Nuɛrɛ, especially politician. Ɛ kɛn yɛn nɛy ti nhiam tëë dee cuɔ̱ŋ nhiam dee yɛn la rɔ Riek Machar cɛ wec cɛ pual. Kä cɛ nɛy pual in general kɔn nɛy ti la Nuɛrɛ, so ci nɛy go̱r ɔ bɛ te kuäärä ɛn ɛmɔ. Dee remove dee woc kɛ ɣöö kɔn Nuɛrɛ ci kɔn buar ci kɔn a nhɔk. Lakin kɛ ɣöö kɛ kɛn mëëdan. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö cäŋ tëë mi jiɛɛŋ mi ci kuäär yɛn a lat. Ci kɛn ɛ expose kä ci kɛn kɛɛr ɣöö dee kɛn jiök zaat mɛ ci lat ɛ i̱ duer. So the problem jɛn ɛn South Sudan mi wee ɣä dak. Kɛ yɛn gaat ti la gaat Nuɛrɛ. Tin la politician ni, tin lo̱k rɔɔdiɛn, tin kuak rɔɔdiɛn, tin la rɔ i̱ Riek Machar ci nɛ go̱r. Riek Machar jiɛkɛ. Riek Machar political la dee kä South Sudan i̱ mi näk ni na. Lakin ken yɛn a realize. So one day nyin Riek Machar diaal tin ca lat. Bi ram kɛl bɛ ŋuam bɛ raar kä yɛ bɛ lat ɣöö Riek Machar bɛ tuɔŋni kä beginning bɛ lar ɣöö Riek Machar te cuɔ̱ŋ. Kɔ nɛy ti kɔ̱kiɛn gui̱cni nɛy ɛ tɛ. Mani wäl ɛ dɔ̱diɛn. Ŋäc jɛ ɣöö mɛ latkɛ South Sudan, latkɛ ni wi̱c mi thil, wi̱c mi ci lat. Ɛ jɛn ɛ latkɛ. Kɛn ɣöö buɔth na, people are running after the empty, shallow-minded people tin te kä South Sudan. So they think ɣöö mɛ lät kɛn ɛ gua̱a̱. Lakin mɛn dee lar yɛ ɣöö Riek Machar buakä ni jɛ ca buɔk. Ma la lar kɛ ɣöö raan ni nyiɛr kɛ ji̱ kɛ vision ni dan in te wi̱i̱du. So Riek Machar nhök dee kɛ mal. Ciɛ jɛn di a problem kä South Sudan. Ba go̱r ɣöö dee tëk dee bath kɛ jɛ. Ciɛ mi kua lat te Riek Machar i̱ ba naŋ kä Uganda ba wä yiɛn thi̱n. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö kuäär Uganda mi la lɛl. Wut dan ɛ cuali Museveni. Ɛ jɛn ɛn thuk Uganda ni diaal kɛ näk. Politician ni kiɛn diaal jɛ ram ɛ näk kɛ. Ko mi ka̱n ni näk ba ji̱ näk slowly kɛ ti cami ko ba ji̱ poison every day. So ŋän mɛ dee lar gaat Nuɛrɛ ɣöö, especially yɛn ɛ ti la politician ni. Ɛn ɣöö cuarɛ wä dɔ̱ŋ nɛmɛ bɛ fake ɛ Riek Machar mi wee tuɔk ɣöö Riek Machar ba wä gua̱a̱r ɛmɛ da̱a̱n ti thi̱n ɛ ba naŋ kä Uganda. Kä ba puɔ̱ny ni ji̱n pa̱a̱r kuɔl ba ji̱ la̱th gua̱a̱r Riek Machar. Ŋäcni ɣöö kɛnɛ ni thuɔ̱k ɛn hal South Sudan in ko̱rɛ. Kiɛ kän peace kɛnɛ ni ben ɛ yɛn ba ji̱ kuany bɔ la naib rais. Still thilɛ peace bi no̱o̱ŋ kä thilɛ peace bi ben ɛ South Sudan. Because kɛn ja̱a̱ŋ cuarɛ wä dɔ̱ŋ i̱ kɛ duaar. They know. Kɛ ɣöö raan mi enemy du mi go̱r ɔ bɛ ji̱ test. Ɛ jɛn wɛy ɛ da̱a̱n ɛ la ji̱ anɔ̱ŋ ŋɔak kɛ jɛ bɛ i̱ kulɛ ben ŋa̱c ɣöö hel bi ɛ nhɔk kiɛ bi ɛ lo̱k. Kä bɛ i̱ ben ŋa̱c zaatu hel ɛ ji̱n ram mi gɔaa kiɛ ji̱ ram mi tekɛ nhök kɛ nɛɛku kiɛ ji̱ ram mi tɛɛdi. Ɛ jɛn ɣɔn ɛ la ɣɔn kɛ raan. Ɛ jɛn ɣɔn ɛ la ɣɔn kɛ na. Di rɔ ɣer di ɛ la rɔ ŋän ciɛn bi cop thin mi ciɛn ɛmɔ. Mi cia Riek Machar mi cia wek ɣöö rɔɔd ram mi dɔ̱ŋ. I can't. Ɛ jɛn ko bi your enemy bɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö ji̱n ci ji̱ ram mi betrayer. Ci ji̱ ram mi nhɔk lia̱a̱ nɛɛniku. Ci ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö bi South Sudan bɛ da̱k. So mɛn lät yɛn ɛ tɛ̱̈ɛ̱ kɛ kumɛ dun kumɛ Salva Kiir Mayardit. Go̱o̱r yɛn ɣöö South Sudan bɛ da̱k kä ba wec jiääk bi bi thil mal for good and forever. So mɛn bi nɛ lar yɛ ɣöö ɛ cäŋ naŋ yɛn ɛ kä Uganda ɛn Riek Machar. Ɛ cäŋ naŋ yɛn ɛ ni ro̱o̱ lɛt. Still one day, one time ba free. Kä ba jɛ ram a bi a hero kä South Sudan. Kɛ Riek Machar 100% mac kɛ jɛ kɛ cuɔ̱ndɛ. Kɛ ɛn gua̱n di̱t dan is a elder. Ɛ jɛ ram a ci duɔth a la di̱i̱t ɛ tɛ. I think ri̱cni kɛ mi ŋuan kɛn ɛ tɛ kui̱ kɛn. Kɛ dɔŋ diaal kä lɛn Nuɛrɛ cikɛ thuk kɛ lia̱a̱. So wut dan mi ci Kuoth a päl. Ɛ jɛ ram a dee buɔkni diaal dee kä gɔ̱r. Dee history dan ɛ tuɔɔk kɛ South Sudan dee nyɔk kɛ läth rɛy buɔk. Dee ben kuɛn ɛ gaat gankun, dee ben kuɛn mɛn ɛ gaatkun. Ɛ iran dee ɛ ŋa̱c ɣöö South Sudan mëë dan tɛɛr kɛ jɛ di kä ca ben jek di. Lakin kɛ hatred dan in tekɛ yɛn politician in te la gaat Nuɛrɛ. La ram a gui̱cni ɣöö a rɔɔdɛ wa kɔak kɔr Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ. Kɛ ɣöö bä rɔɔdɛ ɣöö jiɛk mi camä. Ci lan ni ɣöö ɛ Pangak ɛ ji̱ kɛ ka̱n kɛ kɛ tik. Ka ta̱th ka moc kɛ duel gɔ̱rä. Näk yɛn kɛ. But yɛn mi ku yɛn kɛ buɔm ni ciaŋ. Ci raan kɛ rɔ ji̱ Nasir kɔn ya tuk. Dhɔr yɛn i̱ kɛ luny jɔk. Go̱r yɛn i̱ ɣöö bia kɛ näk mɔ bia lɔ duɔth kä lɛn. Kuay lɛ kui̱ gaatkun bi ben i̱ disaster kä te kɛn kä West Africa, te than yɛn kä Australia, te than yɛn everywhere, cia kɛ däk kä wi̱ny muɔ̱n kɛɛliw. So yɛn mɛ dee lar yɛ ɣöö cia fail. Yɛn gaat ti la gaat Nuäärä ti yɛn i̱ kɛ yɛn politician ni. Kɛ ɣöö yɛn dääk ni yɛn rɔɔdun. Cia ŋic ɣöö mɛ lat kɛ kä South Sudan i̱ gɛbɛliɛ. Dämuɔɔr cäŋ jiɛk ɛ cieŋ ŋu kä latdä ni ɣöö ti diaal i̱ dee kɛn wä kɛ peace dee yɛn cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ. Until ci ma ŋäth ɔ cɛ ŋäth. Kɛ ɣöö South Sudan ɛ tämɛ cɛ jɔɔc ɣöö ram ɛ te wi̱i̱ kɔam. Cɛ go̱r ɣöö nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ bikɛ survive. Ɛ jɛn ɛ a ku survive ni jɛn. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ thariga mi kual resource wec. So mɛn tɛɛr kɛ te ciɛ mi dɔ̱diɛn. Ɣöö ɣän, ɛ ɣän bi mi̱th ŋän ɔ, ɛ ɣän bi te wi̱i̱ nath ɔ. Ɛ ɣän bi resources diaal, ɛ ɣän bikɛ kual ɔ kɔn amäni kä tin bi ɛ nhɔk ɣöö bi nɛy ben tekɛɛl ti la gaat Nuäärä ti la politician. That's it. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Ram mi gaakɛ is up to her or him. Kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn mi raan ɛn wëë kä South Sudan te nɛnɛ. Ɛ ram mi wä kac kac nɛnɛ. Ya yɛn nɛy ti la support Riek Machar tani kac yɛn ɛ Riek Machar thilɛ mi jäl kɛ ɛn ɣöö. Ma däk ɛ te South Sudan ti la la duŋ Riek Machar ɛn mɔ. Ɛ raan ŋäc jɛ alɛ ni. Ɣöö Riek Machar thilɛ ko̱r yɛ ŋok mëëdan kä South Sudan. Ka̱p kɛ ni jɛ bäth by force, then ca yiɛn. So luɔt kɛn ɣöö di, you guys are bullying him. Guic yɛn ɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ ram mi thil luɔt, lakin cɛ thil luɔt kɛnɛ ti kɔn kua jɛ follow. Cɛ thil luɔt kä wäl ɛn dɔ̱diɛn. Dɔ̱ŋ bi Kuoth na lo̱k ɛ a bi naŋ kä Uganda. Ɛ dee naŋ ni jɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn dee a kuɔ cieŋ thi̱n la ɔ jɛn gua̱a̱r bɔ te thi̱n. That's it. Kɛ ɣöö mɛ la̱t kɛ kä South Sudan right now. Gör kɛ ni ɣöö da̱k kɛ jɛ. A thariga mi gör kɛ ni ɣöö bi South Sudan ba wec i̱ fashion. And then ba South Sudan ba naŋ jɛn America dan ku wec kui̱ lɛ däk. Ku America jɛn te cap diaal ti ni. So nhɔk kɛ ni ɣöö it has to be a weak president. Ciɛ mi te ɛn weak president dan. So jal kɛ ni wi̱cdɛ riet kɛ cuec ɛn naŋ kɛ jɛ shamal and right. Ɛ jɛn lat dan ɛn lat kɛ. Kɛ ɣöö thilɛ wi̱c. Ci jɛn kɛ ɣöö thilɛ wi̱c. Mɛ nɛn yɛn ɛ te Riek Machar. Tëëkɛ supporters kä tɛ̈t, tëëkɛ supporters kä ja̱a̱ŋ. So kua support ɛn ideal, tëëkɛ support kä Nuäärä bä too. But mɛn bi yɛn ɛ ŋa̱c ɣöö mentality tekɛ na tekɛ South Sudan. Ɛ gabaliya. Thilɛ mi cuali nhök wi̱c anymore. Ɛ gabaliya. Lakin ba ji̱n kɛ lɔcdu ji̱n kä rɔadu. Ɛn ɣöö wi̱c ɛmɛ mëëdan ca go̱r ɛn ideal. Kä nhakɛ jɛ ɛn ideal. Kä ba yi̱k nhɔk until the end. Kɛ ɣöö ci kɔn ɛ go̱r ɣöö bi kɔn ɛ nɛy ti bi thil wec. So go̱r ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö ɛŋu dee Riek Machar naŋ kä Uganda. Ji̱n gat Nuäärä ɛmɔ mi ti kɛ tet thi̱n. Ɛ nhɔk i̱ ɣöö Riek Machar ba naŋ kä Uganda. A bä wä te mi wä tuɔɔk kä jɛ cäŋ kɛl. Ŋäcni ɣöö ni ɛ ji̱n mäni kar gaanku. Ci bi te thi̱n. Kiɛ mäni kar gaanku bia mɛ lɔ ŋun bia ram mi ca ciɛn for good and forever. Kɛ ɣöö raan mi bath kɛ jɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Lɔcdɛ gua̱a̱mi la ciɛnɛ. Plus Kuoth ëëdan ëë cakɛ. La lunyɛ jɔk bɛ nɛy diaal te nyier kɛ yɛ bɛ kɛ ben nyuɔth ɣöö ram mëë cia buɔk ni mëë cia la̱t jiäk mëë cia bully kä siasa. Kɔn ɛmɛ ɛ bully ci mi dɔ̱diɛn. Kuɛ bully ni jɛ ɛn Riek Machar. Ɛmɛ cuali bully kɛ English. So jɛn ɛ lel kɛ jɛ tämɛ right now kä South Sudan. So nɛy diaal bikɛ jual kiɛ ruk kɛ jɛ ɛn Riek Machar. And then people have to come up by Riek Machar is a failure. While we have a failed president in the seat. And no one is talking about it. So you, as a South Sudanese community, open your eyes and know where your country is going. So right now, South Sudan is not longer a country anymore. So we have to know that better. So mi guic yɛn ɛ ɣöö South Sudan i̱ wec ɛ tɛ, ci wec anymore. Ca consider ɛ wec khalis, kɛ ɣöö ca failed state. Can you believe ɣöö South Sudan is a failed state right now? Kɛ ɣöö mi kun a tëk kɛ $2 a day. Can you imagine? Nɛy tɔ̱n dee ka nɛy ti tëk ma kɛ nɛy ti ci li̱w khalas. Thilɛ mi tëk kɛ anymore. So think about it. So yɛn gaat Nuäärä mi wä Riek Machar wee duɔth kɛ kui̱dun. Forever and ever kɛ yɛn mɔlɔnin kɛ yɛn nɛy ti ca ciɛn. Kä bia thil ta̱a̱ anymore kä South Sudan. Bia cieŋ la nɛy ti thil luɔt at all. Thilɛ ram bi yɛ